1967 ab ea an bhliain go gcuaigh an domhan i ngleic le cultúr éagsúil. Ach i gcúinne beag i gCiarraí ní raibh faic ag athrú. Ach i mbaile beag amháin, Trá Lí, bhí conspóid le titim amach a dhéanfaí a thuairisciú ar fud an domhain. Céilí comhraic as an ghnách a bheadh páirteach sa chonspóid. Ar thaobh amháin den scéal, Réalt Hollywood a raibh a ré caite ag iarraidh cabaret a chur ar taispeáint do mhuintir Chiarraí, agus ar an dtaobh eile, easpag a bhí ar a dhícheall stop a chur léi agus a modhanna mímhorálta. Cé go raibh saol an hippie le feiscint beagán i roinnt cathracha in Éirinn, is beag tionchar a bhí aige ar shaol tuaithe na tíre, mianta croí is paisean fáiscthe faoi bhun na gcaipín. Bhí an turasóireacht fén dtuath bunaithe ar lóistín sna B&Banna go dtí go dtóg Ciarraí céim chun cinn agus thosaigh ag tógaint óstáin den scoth, ina measc, an Brandon, a tógadh i 1966. Bhí sí ag fáil mar fáil mar shampla 3,000 in aghaidh an seachtain de bharr na seóanna a bhí ar siúl aici i Shasana díreach sar ar tháinig sí go dtí Trá Lí. Agus do bhí teip ar na seóanna sin, níor tháinig daoine. Agus Sam Brody an agent a bhí aici agus nuair a chuala na húinéirí ón Brandon an scéal faoi sin, Díríodh ar an bhainisteoir, Paddy de Faoite, a bhí ina bhainisteoir ag an am sin, teagmháil a dhéanamh le Sam Brody, a agent, ionas go dtiocfadh sí go dtí Trá Lí ar choinníoll, agus an coinníoll amháin a bhí ann ná ná raghadh sí go dtí aon ionad eile in Éirinn ach amháin Trá Lí chun taispeántas a dhéanamh. Agus bhí sí chun £1,000 a fháil le haghaidh an taispeántais sin. Bhí sí chun sé amhrán a chanadh an oíche sin. Agus i 1967 ba mhéid an-mhór é sin, £1,000, mar i 1969, 70 d'fhéadfá teach a cheannach ar 4,000 agus teach a thógáil agus an suíomh laistigh de sin ar timpeall £4,000 agus bhí sé sin agus an lucht leanúna is dócha freisin, bhí sé roinnte, £1,000 a fháil le haghaidh leathuair a chloig. Let's fall in love. Bhí sí le bheith ar an stáitse luath san oíche. Bhí an tír is a máthair ag súil léi. Grianghrafadóirí ag Aerfort Bhaile Átha Cliath, tuairisceoirí sa tSionainn, gach duine ar iarraidh radharc a dh'fháil ar an spéirbhean. Gach duine seachas aon fhear amháin, Easpag Chiarraí, an Dr Denis Moynihan. Like I knew I would. I told you I was trouble. In aois a 82 bhí an tUasal Moynihan le dul i ngleic leis an dúshlán seo agus ní raibh faic uaidh ach anamnacha mhuintir Chiarraí a shábháil ón truflais millte seo, go háirithe cíocha bhreátha Hollywood. Bhí sé de mhí-ádh ar an Brandon Mansfield a chur ar an stáitse oíche Dé Domhnaigh, rud a thug seans órga don Eaglais labhairt amach faoi seo leis an bpobal an mhaidin san. Le linn an Aifrinn, scaipeadh an teachtaireacht seo a leanas tríd an deoise ar fad. Our attention has been drawn to an entertainment in Tralee tonight. The Bishop requests that you do not attend. Níos déanaí sa lá, iarradh ar Dhéan Chiarraí, Monsignor John Lane, forbairt a dhéanamh air seo. I appeal to the men and women, to the boys and girls of Tralee, to disassociate themselves from this attempt to besmirch the name of our town for the sake of filthy gain. I ask all our people to ignore the presence of this woman and her associates. They are attempting something that is contrary to the moral teaching of our faith, that is against our traditions and against the ordinary decencies of life, something that is against everything we hold dear. Agus lean Dean Lane leis seo, If they worshipped Christ in the morning, they could not play with the devil in the evening. D'éist muintir Chiarraí leis an méid a bhí le rá ag an Eaglais, ach bhí duine amháin a bhí chun neamhaird iomlán a thabhairt air, Jayne Mansfield. Tháinig na meáin ina sluaite go Trá Lí don cath idir an Bishop agus an Bombshell. Personally, I think she's been a has-been. I find it hard to believe that the Kerry people are so foolish as to pay 10 shillings to go in and see a woman. Oh, I think she's fabulous. Such a big star should get a civic welcome coming to a town like this. Sex, I suppose, is a healthy thing, but the fact is that we are supposed to be a Catholic country, and it doesn't seem right, to my mind, bringing an exponent of sex to a Catholic town. There was huge conflicts of interest as to whether she should or shouldn't perform. Now, everybody, whether they were for or against her, everybody was completely ignorant of her show because nobody had ever seen the show. I think probably nobody in England had ever seen the show either, apart from a few working men's clubs. So they had no idea whether it was a sexy show or a serious show, any kind of a show. But the nature of the woman, as far as they were concerned, she embodied sex. She was a sex symbol and therefore she was not welcome in Kerry. Bhí daoine ag caint faoi an cóir di bheith ann agus nó nach cóir agus is amhlaidh measaim go raibh an céatadán níos mó i bhfabhar í bheith ann, b'fhéidir 70% i bhfabhar in aghaidh 30%. Mar do bhí daoine ag rá le fírinne is duine í, bhí leanaí aici, ba Chaitliceach í. You had people who. Really, I don't mind her coming at all. She's a film actress, I don't see anything wrong with it. I mean, just because she wears a miniskirt, I mean, look around the town, you see plenty of people wearing miniskirts. Oh, it's just as welcome. I don't mind her appearing at all. I'll be going down there myself to have a look at her. Well, I think it's much ado about nothing. I think that people locally are behaving in a very provincial way about it. That was a very different Ireland to today, and especially in somewhere like Kerry, where the attitudes would be a bit more, even more conservative. If people were told that it was not a good thing that she performs, well, that was it. And not, then she wouldn't perform. So that you had this huge dichotomy then between the people who couldn't give a damn and the people who just hated the idea of her performing and felt in conscience that she shouldn't perform. Do lean an chaint ar aghaidh agus do bhí ag teacht gar go dtí an deireadh seachtain is amhlaidh go raibh an Eaglais agus na cléirigh i gcoinnibh an chuairt. Goddess of Lust an t-ainm a cuireadh ar Jayne Mansfield ag an am sin. Ach bhí mise sna na Christian Brothers ag an am agus bhíodar ceart go leor, ní rabhadar i gcoinnibh an chuairt. Ach i scoil eile, an Gairmscoil, dúradh le na daltaí dá raghadh éinne síos go dtí an Brandon an oíche sin go mbeadh sé caite amach as an scoil. Agus chuir leaid suas a lámh agus dúirt sé conas go mbeidh fhios agaibh go rabhamar ann. Won't you come see me, Queen Jane? Agus an chonspóid ag méadú i dTrá Lí, bhí duine amháin ag eitilt thar mhuir na hÉireann agus gan tuairim aici fén sorcas a bheadh ag fanacht léi, Jayne Mansfield. She said to me, do you know, she said, I don't know what's got into that bishop. She said, my first husband was a Catholic. My second husband, he too was a Catholic, and I think she said her third husband was also a Catholic. But the taxi driver told me that on the way down to Tralee, she made him stop at near every church she saw to go in and bless herself and say a few prayers to prove her morality was right. Won't you come see me, Queen Jane? Shroich Mansfield Trá Lí faoi dheireadh, rírá, raic agus ruaille buaille anso roimpi. Fán am san, bhí fhios aici faoin boycott agus d'fhógair sí go raibh sí chun leanúint ar aghaidh leis an gig agus ná raibh duine ar bith chun stop a chur léi. Bhíos ann lasmuigh den Brandon agus bhíomar feadh breis is uair is dócha. Thánadar go tapaidh díreach lasmuigh den óstán agus ansin rith an slua i gciorcal timpeall an ghluaisteáin díreach nuair a stop sé agus bhí an-chuid daoine ag déanamh iarracht just lámh a chur uirthi. Níor fhan sí rófhada in aon chor lasmuigh den óstán. Agus is mar sin a thosaigh an ghrian fhaire agus fiosrachta. Bhí an náisiún ar bís le fháil amach an raibh an Blonde Bombshell chun neamhaird a thabhairt don Eaglais agus leanúint ar aghaidh lena gig, nó an mbeadh an lá ag an easpag. Won't you come see me, Queen Jane? Bhí eagla orthu is dócha go raibh tosnú á dhéanamh ag daoine ó thaobh siamsaíocht de agus go raibh ísliú ar chaighdeán agus go raibh deireadh le na buachaillí bó agus na scannáin sin agus nuair a bhí na Goddesses of Lust ag teacht inár measc freisin chun na corpanna a fheiscint go raibh sé sin thar fóir ar fad. Go raibh sé ró-chóngarach dúinn fiú amháin bheith ag féachaint ar chorp mar sin. Agus an teannas ag dul i méid agus an slua ar bís, ní raibh éinne cinnte conas mar a thitfeadh rudaí amach. Bhí rún daingean ag Mansfield leanúint lena gig. Bhí an eaglais gach pioc chomh diongbhálta ná raibh cead ag éinne freastal air. Bhí ar duine acu géilleadh. Bhí an slua ag fanacht, bhí na ceamaraí réidh le taifeadadh, ach thit rud as an ngnách amach, fógra ná raibh éinne ag súil leis. Miss Mansfield, we'd like to know what your reaction is to the cancellation of your performance tonight. Well, there has been no... Uh, there seems to be a problem. Actually, I think Billy can explain it better, that the musicians are lost somewhere near Dublin. That's the only cancellation. We're hoping they'll get here. Well, how do you um, relate that to the statement already issued by the hotel that the it was cancelled owing to the controversy caused by the visit? The hotel? What? Oh, I the doubt statement issued to the press. I doubt that. Here's your general manager. He'll issue a statement right now. I, I have the statement issued by the press in my hand at the moment. By the it hotel? reads, yeah. Who issued it? Owing to the controversy caused by the visit of Miss Jane Mansfield, the management of the Mount Brandon Hotel have decided to cancel her appearance. Well, Mr. Uh, Billy Clifford here is uh, uh, has another statement to make. I'm sure if you ask him, he'll tell it. Yeah. You want to tell your statement, Well, General uh, manager? That is not entirely correct. Actually, That's not we've correct at all, is it? no. You see, unfortunately, last week I received from Mr. Sam Brody, who looks after Miss Mansfield while she's in Ireland, and I think at the British Isles. Uh, I received copies of music and so forth, and these I sent to a backing group in Dublin. Uh, unfortunately, I left here today, as you're all aware, to go to Shannon to collect Miss Mansfield at approximately 10 o'clock. When I got back to the hotel at 7, I've heard that they have broken down in, on their way out of Dublin, and they're not to appear here tonight. And unfortunately, all uh, uh, the music which I had sent them and so forth, which they have rehearsed, which she needs for her backing, and I mean, uh, Miss Mansfield needs uh, a top-class backing group, which she deserves as a world top ar- artist. Unfortunately, I can't find them. I can't contact them. They're not to be located. Well, if I may... Uh, this may lead to another statement from me tomorrow or the day afterwards, uh, when I finally uh, put my hands on them. Ach in ainneoin an óstáin a rá gurb é teitheadh na gceoltóirí an chúis gur cuireadh an gig ar ceal, bhí an fhírinne le feiscint go soiléir ag cách. Sara tháinig sí, bhí mise ar Aifreann. In aice linn anois, in aice leis an óstán, tá séipéal na Doiminiceánaigh. So chuas go dtí an t-Aifreann, t-Aifreann ar leathuair tar éis a 7 an oíche céanna. Agus do chuala mé an ráiteas a cuireadh amach, a cuireadh amach, sé sin, ráiteas ón Déan. As Béarla do bhí sé cosúil le Because of the controversy surrounding the visit, tonight's performance in the Brandon Hotel has been cancelled. Ní raibh aon ádh sa séipéal ag an oíche céanna. Bhí ciúnas ann, ach bhí samhlaigh go raibh fhios ag daoine timpeall an bhaile ar aon nós mar bhí na ráflaí ag dul timpeall nach mbeadh sé ceadaithe di aon performance, aon siamsaíocht a dhéanamh san óstán. If I may move on to the controversy that does exist, in church today you were called a goddess of lust and the suggestion has been made that your performance could be a possible corrupting influence. Now, how do you feel about this? I feel that there's a time and place for everything. I have five beautiful children that I have brought up myself. I have been the sole support of all five since each one was born. I feel I'm a good Catholic, and I hope some people think I'm a good entertainer. Judging by the the uh, reception I've received from the offers, I suppose other people think I am too. She takes just like a woman. Yes, she does. She makes love just like a woman. Yes, she does. And she aches just like a woman. But she breaks just like a little girl. Agus is mar sin a tháinig deireadh ciúin leis an gconspóid. Lig leithscéal áiféiseach don óstán an gig a chur ar ceal, is bhí an bua ag an Eaglais. Bhí móráltacht muintir Chiarraí sábhálta ón t-uafás a bhí ag fanacht leo sa chabaret seo. D'fhág Mansfield an tír is mearathal uirthi, agus do lean sí lena camchuairt cabaret timpeall na Breataine. Uaidh san, lean sí ar a camchuairt go dtí na Stát Aontaithe, agus fuair sí bás i dtionóisc bóthair ar a slí go dtí New Orleans níos luaithe ná mí óna cuairt go Trá Lí. Oibríonn an Tiarna i slite mistéireach.